And basically, module seven is about functions and recursion. Okay. And for our objective for this morning, uh, some of the objectives here are quite uh, off. Uh, so basically, uh, some of the objectives here are repeating. And we will be concentrating on the concept of how do you create functions of course and determine when a recursive solution is appropriate for a specific problem okay and let's now have our functions overview and that's what you can see here class now we have here a function and uh, you could also see where functions can be created. It can be outside the main function. Okay. Or inside the main function is allowed as well. Pero let me uh, present to you a simple program here para mas maintindihan ninyo. Okay. So as usual, uh, let me start with an include IO stream. And using namespace std and yeah. okay so i have here a main function and yeah. and i have return zero so from the previous uh laboratory exercises that we had okay remember class na we tried to use a library function or math functions na tinatawag, di ba? And for you to use that, you try to include math.h or cmath, which is the new way of, you know, uh, trying to use the math library. And then if we're going to look at it class, No, and use some of the functions there, like of course yung, the usual pow which is two, two. And we would like to print out the result. And that was you have NL. Okay. If I'll uh, by looking at this program, you will know right away what the output would be. Riba. So I'll be running it already. And you will see here, of course, the output is four. Because the the use of the function pow is to operate on these two values, two raised to the second power. So the output is four. Now this command that you used here, pow two, comma two. is what you call a function also. It's a third-party, I, I mean, it's a standard library function. Pag sinabi natin standard library, it's a function that is built in on the C++ programming framework. No? Nagawa na siya, all you have to do is to include some header file and use it. And that's what you can see, we were able to use this function. Pero sa totoo lang, matagal na rin tayong gumagamit ng function. Because the main declaration na ginagawa natin class, okay, is a function also. Okay? It's just that this is the most important function that we are using when we are programming. Because this is where the program starts. And this is where the program ends. Ganon siya class. Okay? And looking at it, looking at the function itself, so you have the function name and you have the return type or the data type of the function and you have return zero. All properties ng meron tayo sa isang function, meron ang main. Kaya it's a qualified uh, function also. And so, like the the pow, no? Yung pow na ginamit natin dito. Sir, pag gusto natin gamitin yung function na pow and to compute for some result. Since sabi ninyo, main is a function. Can we call main also to use that in my program? Okay? And the answer is yes because main here is a function also. And take a closer look. Tatawagin ko ulit si Tatawagin ko si main sa loob ng program natin na main. Okay? And I'll now be running the program. And see the result, no? Para mas makita ninyo, uh, I'm going to print out here hello CCS003. Ayan. And then, end L. And pag walang main, you would see here uh, the four output and hello CCS0003. Right? Yan kasi yung program natin. But as what I have said, since main also is a function, To activate main, I can also activate main anywhere in my program, and look what will happen. Ayan, okay. So it is an endless call to the main function that we have created, okay. And notice it, the program will not end because I think if I will be calling main again, then eto yun ibig sabihin right and then i'll be doing this again and then after this may encounter ko eto yun then i'll be doing this again okay so we have now a program okay which calls main function by itself and that is what you call a recursion okay wala naman tayong loop but we were able to repeat again the function by calling the function itself okay so hanyo ba class Etong sinasabi ko dito na when we are talking about functions that main also is a function okay so in other words we were able to repeat something without the use of loops Okay? And that is what you call a recursive routine. Pero, for us to understand further what recursion is, we have to understand first, how do we create functions? And yun yung topic natin. Okay? Before we go to recursion. Okay? So, let me delete this part. But at least, I wanted to emphasize right now that main here is a Function, okay. So, ayan. So we have the main function here, no. And let's now try to continue with our lecture. So, sabi nga dito class, no, that to declare a function, you need a data type to describe it, a function name, a set of parameters, of course, and the function's body, no, signified by the set of braces. So a function is a group of statement that is executed when it is called from some point of the program. Okay, look at this one. This is a function. This is executed at some point in our program and before printing out hello ccs003 this needs to be executed first. Okay, bago pa bumaba dito sa c out. Okay? So meaning no when a group of statement is executed when it is called at some point in our program Kung titingnan natin dito okay This line of code is on a waiting state Ibig sabihin sa loob ng ano natin program nakahang lang yan until such time that your function call is completed. Lahat ganon ang nangyayari, class. Kung ano yung, kung meron kayong function call, iniintay niya munang matapos yung function na tinawag ninyo, okay, bago siya magproceed into the next statement. Therefore, in our case here, yung line na see out result, hindi siya mag -e execute hanggat hindi natatapos itong function call nyo dito. Okay? So, a function is a self-contained block with a specific purpose, such as yung POW na ginamit natin. Okay, and it has a name that is used to identify and call it for execution. And in our case here, this is the name, POW. And ito yung name ng function natin, which is the main also. Okay? So a function is a subprogram that acts on data and often returns a value. Nakikita nyo, no? Often. So ibig sabihin, pwede rin wala. So it's a subprogram that acts on the data. Look at our example here. No? Our data here is 2 and 2. So pow here is a program kaso hindi na natin nakikita yung source code niyan kasi it's on the it's compiled already it's in and it is on the standard library and it operates on the data that we pass to it which is 2 and 2 Okay So what are the advantages of using a function Well functions are easier to maintain Okay? It is because when we are talking about functions, you try to group your codes together. Much like this one. No? Ibig sabihin, yung function mo na pow, ang laman lang na program na yan, ng program na yan, is raising a certain number, okay, by a value. Okay, it by an exponential value. Yun lang ang ginagawa niyan. Hindi siya nagpi-print ng result kasi ang nagpi-print ng result tayo. Basta ang ginagawa niya, nagko-compute lang. And what is the advantage of that? Okay? Kasi for example class, no? Uh, bro, can you create a program that displays uh something like uh, greetings, no? Ikaw na gumawa niyan, ha? And uh, what do you call this? I'll just uh, integrate your program into mine if you are done. Okay? So, ikaw na gumawa niyan. So, gumawa ka ng function. Okay? And inassign mo kay person 1. Okay? And then, uh, ikaw naman bro, no? Uh, ang gusto ko, gawin mo. magcompute compute i-compute mo nga yung area ng, ano, ng Uh, circle yung ginawa natin before para after mong matapos you can i can just copy it and integrate it into mine and so na na ni person 1 and person 2 yung program mo na you you tried to separate it eh, and distribute it among yourselves and all you have to do is to after that all you have to do is to call person 1 greetings for person 1 Ayan. And yung pinagawa mo sa ibang friend mo, okay? Which is after that you just called person 2. Okay? And so what is the advantage of being modular? And this is the foundation of object-oriented programming class na mapag-aaralan ninyo on your second term and also on your third term. And ito yung foundation niya, which is basically what function is. Okay? So sabi niya, the functions are easier to maintain. Update and debug. Bakit easier to maintain? Kasi alam mo, pag may problema sa greetings mo, si person 1 lang ang may gawa. Okay? So, yung code lang ni person 1 ang aayusin mo. Hindi mo kailangan tingnan yung code na ginawa mo dito sa sarili mo. Kasi hindi naman ikaw gumawa nun. So, it's easier to update. Uh, Pre, papalitan mo nga yung greeting message. So, alam mo kung sino agad, di ba? Ang gagawa nun, si person one Kasi siya lang naman yung gumawa ng program na yun. Eh. And by doing that, when you update, and there's a problem in terms of computation na alam mo si person 2 lang, dun ka lang nakatingin sa program ni person 2 hindi sa program ni person 1 or sa program mo sa main okay so did you get the idea class so when we create functions we tried to group our logic together and maybe independently distribute it no to a team of members to your members so that you could work things productively. Well, isa lang 'yon sa mga nagiging advantage when you are doing something that is modular. Okay? Naintindihan ba class? Are you still with me on my uh, on this lecture? Okay, no? So, as what I've said, no? Uh what we have here okay is that When we have function, okay? We have this very important function which is main. It's also a function, but it's an important one kasi when you double click on a program, when you try to execute a program from the command line, 'yan ang hinahanap ng operating system. It's the main entry point ng program natin. And the program that calls a function is often referred to as the calling program. So tinawag natin si function 1 at si function 2 sa loob ng program natin sa main. So the calling program here is the function main kasi doon natin siya tinawag. Okay? And so, we have now this what we call user-defined function. Okay? So a user-defined function is a program routine that has its parameters set by the user of the system. In other words, kayo ang gumawa. Like in this example. pow here is not a user-defined function kasi hindi naman tayo ang gumawa niyan. Ang standard library. But main here is a user-defined function kasi tayo na ang nagsusulat niyan tayo na ang gumagawa niyan. Okay? So we can create custom user-defined function. So user-defined functions are functions that perform specific task within a larger system. Katulad ng sabi ko kanina, si person 1 nagdi-display -si ng greetings, si person 2 nagko-compute, but within a larger system, uh, a function can be uh a database access and another function to access a spreadsheet program. Okay. Now let's now try to look on how we declare a user-defined function. Okay? And this is the standard form of a declaration function. Paano ba tayo nagde-declare? So unang-una, we we specify the return type, the function name, okay, the parameter list that we have, and local variables of that function, and the function body, which is the function implementation. Okay? And so, para mas maintindihan nyo yung mga yan, okay, let me summarize it in a form of a table para mas maintindihan nyo, class. Okay? So, let me open up a notepad here. Ayan. Yan. so let me open up a notepad and uh, i could i well i could say na when we are talking let me increase the font para mas ano mas maintindihan nyo okay let me increase it to 48 ayan so we have here uh the types of functions now we can create alam nyo class Ito lang ang pwede nyo maging guide. No? Initial guide din nyo when you are creating functions. Okay? You can, uh, you can describe a function. You can describe a type of a function by its return type and parameters. Ito lang yung strategy na parati kong ginagamit. No? Pag gumagawa ako ng functions. Alam nyo, when we are talking about functions, in object-oriented programming, ang tawag din nila dyan methods. So, these two terminologies are interchangeable. Okay? So, there are functions with no return type. And there are functions with no return type and no parameters. Okay? Meron namang class na function na walang return type. Okay. But it does have a parameter. Okay? And then we do have a function na may return type pero walang parameter. Okay? And we have a function okay, na may return type and also you have parameters, okay? So, yun class, that's the basic guideline that you can have when you are creating functions or methods na tinatawag, okay? And uh, mamimili lang kayo kung ano yung kailangan nyo dyan. and let me describe to you okay what uh, what this uh, different types of function is and let me start with the return type with no return type okay and no parameters class oh, let me start with that okay so in our case here uh what i wanted to do class no is let me remove this uh program here Ayan. and let me remove this one para muna niyan. okay Para tuloy, tuloy tayo. so we have here hello ccs zero zero three So pag tayo gumagawa, the first thing that we can think of a function na napakasimple is a function with uh, no parameter. No return type and no parameters. And how do we do that? Pag sinabi mong no return type, that's the void keyword is for. Okay? So saan ba ginagamit natin yung no return type and no, par no parameters? We just use it class to group something together. Okay? We wanted to execute a series of statements under a single name and that's what we wanted to do. So in our case here, we just wanted it to be void. So wala, no? No return type. We are not expecting something. Okay? uh, we we are not like unlike Pow, we are expecting a result. Dito wala. We just wanted to call a specific segment of our code. And what we wanted to do there is we name it as greetings. This is the function name. And since there is no parameter, it's an empty parenthesis. And this is the body of your Uh, what you call this. This is the body of your function. And let me move this hello CCS003 sa loob ng greetings. Ayan. Kasi ang gusto natin, pag tinawag yung greetings, babatiin tayo. So we have here, sabi natin, hello CCS003 and ayan, let me, maybe my name, no? Na, Reginald Cheng. Ayan. And L. And Once we are done with that, no parameter, it's void. Wala tayong ano? Eh, no return type, it's void. Wala tayong parameter. The next step here after creating the function header, this is the function header. Okay? We are describing the function na ginagawa natin. Okay? The second thing here is You create the function prototype Okay, because ah. uh, look Let me print out here Program ends Ayan. Ayan. Okay, and let me call greetings oh, So we have here greetings And that's how we activate a specific function call. So we have greetings. And then ito ang gagawin niya. Di ba? If I'll be running and compiling that, magre-reklamo yung compiler sa atin. So, boss, may problema. Itong greetings na ginawa mo, hindi ko alam yan. No? Program ba yan? Built-in library ba yan? So, let me know kung ano yan. No? Kaya yeah, that's why class, when you create a function, you try to cre create a function prototype. And you just copy the function header that we have and end it with a semicolon. Okay? Tingnan ninyo. Like for example, di ba? gumamit tayo ng POW. 2, 2. Kunwari lang ha. 2, 3. Gumamit tayo ng POW and we compile that. Di ba nagrereklamo yung POW? Ano ba yan, pre? Command ba yan? O sarili mo bang program yung POW? Asan na yung function prototype nito? So, yung function prototype niya nandito sa loob ng CMAS. Kaya naglalagay kayo nyan. Para you are introducing your function POW na merong ganyang command na ginagamit sa C++. Kaya pag kinumpile nyo Okay na. 'Di ba? 'Yun yung gamit ng mga include statement natin. And ang laman ng mga include statement natin dito. Okay? Are function prototypes of the standard libraries that you are using inside your program itself. Okay? So in other words, naglagay na tayo ng function prototype. Okay? You have the function prototype already. And so, if we are going to compile this, as what you can see, we have Hello CCS-003 kasi tinawag niya si Greetings. And you have Reginald Cheng before the program ends. Okay? So, naintindihan niyo ba yung function call natin, class? Uh, are you still with me on this lecture? Anyone? Nash? Hello Yes po Sir <laughs> Okay So yon no So that's the first uh, function prototype na I mean function type that you will encounter And ang maganda dito class when you are working with function with functions If you will be needing the function that you have created Kita nyo after the program ends, tawagin ko ng dalawang beses yung greetings. Okay? O, oh, edi yan, no? Edi, notice, after program ends, dalawang beses ko pa siya tinawag, then dalawang beses din siya mag-execute. -e May dalawang hello CCS003 ako, and my name is also displayed two times. So, meaning, if your function greetings, contains 5,000 lines of code or 1,000, 10,000 lines of code. In just one call, you were able to execute your complex logic or 10,000 lines of code na nilagay mo dyan sa loob, pero ang pangalan lang niya, greetings. So in a way, it's abstracted to you. And abstraction is a very important concept in object-oriented programming, pero tsaka nayon class ang importante, yung foundational skills, makuha nyo muna. Okay? Susunod na yung mga abstraction, encapsulation, and etc. Okay? And yeah, that's basically computer science. So, yun class, no? You have the greetings already, and you were able to create your function prototype. So, anong ginagawa nyo dito? You're just trying to group multiple statements together, and that's it. Okay? So yan. So let me know if you have questions ha huh? because tuloy-tuloy lang yung lecture natin. So uh, going back no to the different types of functions that we have here since alam na natin yung return type and parameter. Let's now go to the second type no which is no return type but with parameters. Kasi minsan class. No? When we try to transfer our control to another area of our code. Kasi parang ganun lang din 'yan eh. Na when you call greetings, you are like transferring your control to this part of this code and then after which babalik ka na ulit dito sa taas. Okay? Minsan you wanted to transfer a control to another part of your code, pero meron kang additional information na pinapasa. Kung baga, class, gusto mo siyang tawagin, may eh gusto kang ipasa na chismis parang ganyan, no? Na kailangan niyang iprocess. Or information na kailangan niyang iprocess. Parang ganito, mm, I do not want you to to always have my name printed on the screen pag may babatiin ka okay but instead no uh, i want you to uh, greet someone based on the information that I'll be giving you hindi yung naka-hardcode yung pangalan nung ibibigay mo so that's what we will be doing So, we will have a greet uh, someone. Okay. And this time, meron na tayong parameter. Kasi kita nyo, kung titingnan natin dito. Ayan o. No? no return type, but with a parameter. Okay. So, greet someone. And I want it, for it, to accept a name magpapasa ako ng name sa Okay? Base kung sino ang gusto mong i-greet. So in my case here, what I'll be doing, hello CCS003, it's basically the same. Okay? Pero kung sino man yung ipasa ko sa iyo, yun yung gusto kong i-print mo. Okay? So ayan, no? And we're not yet done we have to create a function prototype for that. Ayan. Okay? Kasi requirement yan, di ba? So let me uh, let me now use greet someone. Pwede na natin siyang gamitin. Someone. Okay? And uh, I want you to greet Juan de la Cruz instead of Reginald Cheng. And let me run the program. So as what you can see, based on what I have placed, hello CCS003, Juan de la Cruz. Okay, instead of my name. So kung ano yung in-enter kong pangalan, yun yung gagamitin niya. Oh, greet someone. Okay, someone ulit. Sabihin nating uh Pedro Okay, we wanted to greet Pedro. So in our case, we wanted to greet Pedro. All we have to do? Well, program ends kasi nasa gitna and then we called on pet, we wanted to greet Pedro. So we have hello CCS003 Pedro. So di ba? Reusable yung ginawa nating function. Pwede natin gamit-gamitin parati. Okay? And that's basically the reason why we wanted to have functions in our program. Okay? Kasi we wanted to be more productive. Okay? Because the way we see it, we will always greet somebody in our program. And instead of typing always see out, then we created a function. para gamitin na lang natin siya parate kapag gusto natin siyang gamitin. Something like that. Okay? Ngayon, class, going back to function prototype dito. Okay? Sa totoo lang, hindi na natin kailangan nito eh. At tanggalin ko. Okay? Hindi nyo na kailangan yan. If, for example, you have created your function before the function name. Ayan. Yan, like ito, greetings and greet someone. Okay? So I'll be running the program. Oh, di ba? Hindi na naman nagreklamo, di ba? And you know why? Kasi pinakilala mo na siya sa compiler. Okay? Before using it. Ah, uh, Fred, meron na kung function na greetings and greet someone. So yan siya. Okay, kaya pagdating mo sa main, wala ka ng problema. But this is not the best practice. Okay? Kaya nga merong mga header files eh. And may mga disadvantages yan. Okay? One of the dis disadvantage is, for example, tingnan nyo. Pag tinawag ko yung greet someone dito. Okay? Greet someone. Tapos, Reginald Cheng. Uh, one. One lang. Lagay natin. Okay? ewan. Nilagay ko yan, ha? And then I'll be compiling the program. Di ba? Nagreklamo. Kasi hindi pa niya kilala si greet someone pagdating dito. So anong gagawin mo? eto ililipat mo na naman doon sa taas nung ano, nung greetings. Did you get the idea, class? Nung bakit siya nag-error? Dahil sa hindi pa niya kilala? Oh. Oh. So, notice, kung titingnan mo, lipat ka ng lipat, e pag may ginamit ka dito, tapos yung gagamitin mo dyan, nasa ilalim pa pala. Ililipat mo na naman. Di ba? It's too cumbersome. It's too tedious to always transfer and transfer and transfer. So, it's not the best practice. Okay? Kaya that's why ginawa ang function prototype na nasa header files. Okay? Kaya ang ginawa, meron tayong function prototype para hindi ka lipat ng lipat. Okay? Kaya makikita mo, babalik na natin sa dati. Okay? Pag may function prototype ka, kahit ano pang gawin mo, wala nang lipat-lipatan. Because lahat, napakilala mo na sa compiler. And that's the reason why. Okay? Kaya kayo class, okay, masasanay na may makikita kayo ibang example sa book. Okay? Na nauna yung function, and yung main pero walang function prototype. That's okay. Kasi hindi naman uulit-ulitin tawagin. But it's not the best practice. Okay? So yun class, no? Uh, we were able to create now a function with no return type pero meron tayong parameters. So hold on, class. The next step here, no? Uh, Since we know that already, yung parameters na tinatawag. Sir, ito bang parameter? Parati bang isa yan? Like, for example, yung greet someone, which is Pedro. No, no. Hindi lang isa yan. Depende sa'yo. Like, for example, uh, gusto mong gumawa no? ng void, no return type, may parameter. Uh, greet, many times. Okay? Yung string name, okay? And a function, and a number kung gaano ko karami ikaw babatiin doon sa program ko. Okay? So in my case here, I wanted to create a loop for int i is equal to 0. i is less than n kung gaano karami yung gusto mo and i plus plus because it will be coming from this value integer n and i have here c out uh, hello ccs003 pagkatapos space tapos yung name tapos and then we have end n okay and syempre we are not yet done because what we wanted here is we wanted to have a function prototype like this one. and that's the function prototype para magamit natin dito, no? Sa greet many times. Yan. And in our case here, greet many times, we have the name, okay? And after which, I want you to greet Juan de la Cruz five times, okay? So I'll be running my program now and makikita nyo dito na I have repeated greeting Juan de la Cruz five times based on the input that I have. Okay? So hindi lang parating isa ang nilalagay nating parameter. Pwedeng dalawa. But take note class that the chronological order and the posi or the positional order of the parameters does matter. Ibig sabihin, okay, when we are talking about functions here, kung string dapat ang mauuna, string dapat, followed by a number. Kasi, pagpalitin nyo to, oh, five, and then you have the, the string here, like Reggie, for example. Pag kinumpile ko yan, magre-reklamo sa'yo. O pre, hindi na yan yung function mo. Okay? Kasi ang function mo na sinabi sa akin, string muna bago number. Okay? E hindi, e yung ginawa mo, number muna bago string. So, hindi pwede. Okay? So, meaning, when we are talking about parameters, the positional order always matters. Okay? Kung ano yung first parameter mo, second parameter mo, dapat ganun din. Okay. And that is basically what, no? Yung function is all about, which is the second one, no return type, basta pag no void 'yon, okay? And may parameter. Okay? Questions. Before I proceed to the third type. Naintindihan ba class? Yung ano natin? yung this both, both two types of uh, functions that we have here na naka-void, yung unahan. So hanggang ilang parameter po yung pwedeng gamitin? Ah, it's unlimited, Iho. But, syempre, pag sobrang dami yung parameter mo, may, may problema ka na sa design. So, kahit lima, bente, sinkwenta, pwede yan. Pero sa sobrang dami, wala pa ako nakikitang 50 50 parameters, no, items. Usually ang ginagawa nila pag marami na nilalagay sa array. Tapos yung array ang pinapasa na as a argument doon sa parameter. Okay? So, yan, no? And moving forward, no with basically on return type and parameters okay makikita natin dito on the third type is that we have a return type pero wala namang parameter okay meron tayong ganyan and kung titingnan natin at sir at paano ba gamitin yon and let's say for example meron ka dito no you wanted to get the sum of the two numbers so ano bang kinukuha mong sum? A whole number. So, it's an integer. That's the time you are specifying a data type. You wanted to describe ano yung data type na gusto mo na ibalik sa'yo. So, this time, hindi ka lang basta tumatawag. Much like the POW, yung POW function na ginawa mo na kanina, meron kang inaantay na sagot. Okay? Hindi yung basta mo lang tatawagin. Yun yung gamit ng return type. Okay? And so, let's call it sum. And no parameters, di ba? Kasi yun ang sabi natin. No? May return type, so hindi na siya void. Kaya nga naging int siya dahil we have decided na we wanted to add two whole numbers. Pwede rin namang float yan, pwede rin double. Depende kung anong gusto mong ibalik doon sa user. Kung kanina tumawag, pwede rin ang string yan. Eh. Pwede rin character. Depende kung ano yung gusto mong ibalik. Okay? So in our case, we, let's say for example, meron tayong integer s equal to 0. And then meron tayong num1 na we assigned as 100. And meron din tayong n2 which we assigned as 200. Ayan. No? And then, meron tayong S is equal to N1 plus N2. Ayan. And then, once you have return values, uh, return, no? Meron ka data type, meron ka nang ibabalik. Dito, wala kang makikitang return dito. Eh. Ayan. Mapapansin nyo yung main natin, oh, bakit merong int? Oh, bakit may return na? Kasi nga, naka-int na to. So dapat meron ka nang binabalik to the calling function, no? Meron kang binabalik. Parang pagtawag mo may inaantay kang sagot. Eh since may nagaantay ng sagot sa iyo, kailangan mong ibigay yung sagot sa kanya. So in our case here, return is we wanted to return the sum. Okay? So what I'll be doing here is I'm going to create a function prototype for sum. Ayan. Siyempre, kailangan. And how do we use that? Okay? So, let's see. Yung pow, paano natin ginamit? Dito, integer result is equal to sum. Okay? So, pag may return ka class, may binabalik na kasi sa yung value. And kailangan mong saluhin. Otherwise, wala rin. Para ka lang din nag-function with no return type and no parameter. Okay? So, hindi mo siya gagamitin eh. ba? Diba? So, tingnan nyo. Uh, I'll print out the result. Okay? Ayan. See out result. And then you have n L. And I'll be running the program. Ayan. So, as what you can see here, the result is 300. Because N1 plus N2 diba 100 and 200 is 300. And what we return back to the calling function, return S, is 300. Therefore, siya yung na-print dyan. Okay? And that is an example class, no? Of a function which has no parameter. Wala tayo, blanco. Pero nagre-return siya ng value doon sa program natin. Okay? So yan yung mga types of functions na pwede natin gawin in our program. So moving to the last one, okay? Much like what we did here, we have now a type of function which returns a value pero meron ding parameters. May gusto tayong ipasa na information sa kanya. For example, ayaw natin na parati na lang na ina-add niya eh, 100 tsaka 200. Okay? Gusto natin kung anong number yung pinasa niya, yung ibibigay natin, yun yung ia-add niya. Okay? And so, Let us name it as add two numbers. 'Yan. So you have integer kasi we are expecting a result. And then add two numbers ipapasa natin si n1, yung gusto natin, at ipapasa natin papunta kay n2, yung second number na gusto natin. Okay? And then ibabalik natin yung sum na na compute natin base sa pagkakaad natin ng n1 plus n2 ayan so i just showed you a simple example pero syempre this can be a complicated uh, formula also pero just for you to be able to understand what i am talking about no? so we have here integer add two numbers integer n1 and you have integer n2 And so, we're not yet done kasi kailangan natin ng function prototype dito sa add two numbers natin sa program natin dito. Ayan, You have integer add two numbers n1 and n2. Okay? So, with this paano natin siya gagamitin? And as what you can see, we could just say here add two numbers Okay We wanted to add 100 and 100 Oh ayan 100 and 100 And look at the result 'di ba The result is 200 inad na niya Okay So pwede nga naka yung ipapasok nyo dito sa loob eh. Naka-variable, naka, naka yan. Pwede rin yun. Okay? And I'm just showing to you class, no? That the function that we created is dynamic. Pwede rin naman 200 plus 200 or 300 or any kind of number. And look at the results. That would be 400. Add two numbers. And ito pa, no? Since your function returns a value, you can use it also in an expression. Anong ibig kong sabihin nun, no? We know that this will give us the result of 200. Pag tinawag natin yung sum dito, I mean, pag tinawag natin yung sum, anong nire-return na value sa atin ng sum kanina? Uh as what we have said earlier, no? Huh? This sum will return uh the value of 300, di ba? And so what I am trying to discuss with you is that since this returns a value, pwede mo rin siyang gamitin dito. Sum. Kasi nagre-return siya ng value eh. Okay? So, what do you think is the value now? Diba? So, if this returns 300 and this returns, ah, uh, this is 200, then most probably the answer would be 500. Diba? That's what I'm telling you. Now, you could create ele elegant solutions. You could create elegant function calls. You can even drill down the complexity of your logic and use it as a parameter to the function that you have created. Okay? So that's how it is, no? That's how that's how you wanted to appreciate how you create functions. And you know, the your creativity is limitless. Okay, look what will happen. Okay, tingnan nyo dito. Ayan. Look what will happen here. If I will just be replacing add uh, two numbers, ayan, 500, 500. So what do you think will be the result? Of this expression. And the answer is 1300. Because the result of these two functions that we have here, okay, is 1000. And the result of what we have here is 300. And we wanted to add them. Okay. And that's basically it. No. We used. this function also as a parameter to the function that we have created. Okay? So, ganyan class, no? Ganyan yung uh, functions na ginagawa natin. And that is what these types of functions is all about. So, anyway, moving forward with our lecture class, no? We were able to identify already The types of functions, the return type, and the parameters na meron tayo. So kung babalikan natin ngayon yung lecture natin dito sa PowerPoint, mas maiintindihan nyo na. Okay? That's why inuna ko muna yung lecture ko para mas maiintindihan nyo in detail. Okay? So in our declaration of a user defined function here, you know the, uh, what a return type is. So, going back to our program, dito, our return type is an integer. Question is, pwede ba magbago yan? Yes, pwede. Depending on the operation that you will be doing. So, kung double yan, syempre, kung i-return niya double, then it should match. Otherwise, what will happen here, magkakaroon ng implicit type casting na tinatawag okay so going back what is the function name the function name here na sinasabi is the function name that you have given to the custom function that you have created and it has the same rules as naming a variable name in your program okay And you do have a parameter list. Ano ba yung parameter list dito sa program natin? Ito mga to parameter list. Pwedeng isa, pwedeng dalawa. Pag wala, no parameters yun. Okay, and the amount or the amount of parameters that you do that you do place there is of course unlimited. Okay, sure. We do not want so many parameters in our function. Kasi there's something wrong with our design already with regards to that. Furthermore, now when we are talking about uh, parameters, no. Ayan. Meron tayong tinatag na local definitions. Okay? Ano 'yung local definitions natin ito? These are the local variables. This also is considered as local definition. Kasi 'yung N1 and N2 is only known inside this function body and of course syempre we have the function implementation ano na yung laman ng function natin and ito yung mga function implementation natin ayan no ayan yan yung mga function implementation na ginagamit natin so we know the return type the function name the parameter list the local definition and the function implementation of our program. Okay. Now, looking at this, no, the structure of a function, mas detalyado yung pagkaka-explain ko sa inyo class, no? I have enumerated all of the types. So in our case here, we have the function header int sum and int xy so ibig sabihin ito yung example na binigay natin kanina no Now, this is a function with a return value and with parameter. And this is our function header. Going back to our program, ito yung mga function header natin. As what you can see, and this is the function header. And pag nilagay na natin sa taas, that would be the function prototype ending with a semicolon. Okay? So, you have the function body. And you have also the function prototype, okay? So in our program, the the sum that we have given as an example, meron tayong HINARD code na value, pero it can be coming from, okay? It can be coming from the user itself, which is what you can see here. You have n one, and then you have n two also okay yeah so ginamit siya as n1 n two as a variable but we have given a more complex example much like this one we use the return value of the functions okay and the sum actually ito nga eh, if you are to include no uh if you wanted to use c mustt no c math And since you know how functions behave, pwede nga dito, you have pow, 2, and 2. Ayan. Okay? It's possible because you know how function behaves and the result of this would be added to 500 bago siya i-add sa sum. And look at the result. Okay? So the result is 804. Okay, kasi 500 plus 300, 2 raised to 2 is 4, so 804. That is basically what the output is. Okay? And yes, we have the function prototype and the non-void function that we have. Ito, yung non-void function, itong dalawang yon, Itong dalawang to, no? Yan. Yan yung dalawa. And yung void functions natin, itong dalawang yan. So mas detalyado, okay? Yung ginawa nating uh, classification. Okay? So those are the void functions na tinatawag. And meron tayong tinatawag na actual arguments and formal parameters. So actual arguments are variables values used within the function call. In our case, okay? Etong uh, like for example, etong pow to two Etong two. two tsaka two na to. Ito yung function arguments. Okay? Like for example, yung greet someone, na We have here ah uh, greet someone. And yung greet greet someone natin of course is Reginald for example nakalagay. Okay? regional. Ang tawag natin dito class, ito, yung nilalagay nating value diyan, arguments. Yan. Yun yung sinasabi natin dito sa lecture, actual arguments. So that's the actual arguments. And yung sinasabing formal parameters, ito yon. Etong string name and int n. Okay? That part is the formal parameters. Okay, that's the formal parameters. Ayan. Okay, so as what you can see, ganun din, no? Yung pagkaka-explain niya. Yung formal parameters, yun yung A and B, and the actual argument is N1 and N2. Okay? So do you have any questions, class, about uh, arguments and parameters? Pag-arguments, yun yung value mismo, ha? na pinapasa ninyo Okay? And then, yung ano naman natin, yung parameters. No? Yun yung actual na declaration natin na makikita nyo. Ngayon, class, when we are talking about functions kasi, meron tayong tinatawag na passed by value and passed by reference. Okay? Lahat ng ginawa natin dito, class, dito sa program natin, okay, lahat ng yan, class, is pass by value. Anong ibig sabihin yan? Uh, let me create a, a new function here. Simplehan lang natin. Void sample. Okay? And, magpapasa lang ako ng, ano, okay, uh, and uh, gawin ko siya ng function prototype. Ayan function prototype. Gawa natin ng function prototype para pwede natin uh, galawin. Then ito, uh, lagyan ko siya ng comment, ha? Para hindi naman siya mawala. Yan. Okay. So, tumawag ako ng sample and nilagay ko, uh, meron ako dito, class na integer x is equal to 10. And pinasa ko, yung x dito. Okay? So, in our case dito, sa sample n, what I wanted to do is to print out x. Okay? And then, what I'll be doing here is x equal to 1,000. Ay, c out n and n is equal to 1000 okay and i'm going to create here ayan n so pag ito pinatakbo ko no ulitin ko ha meron na akong integer x is equal to 10 sa tinawag ko si sample x na function na ginawa natin okay And ito siya, no? And so magkakaroon siya ng value of 10. Ano kaya ang magiging output nito? No? If we will be running this program, the output is 10. No, kasi nga pinasa natin dito class, kitang-kita nyo naman, x is 10. Pinasa natin sample is x, no? 10. No? And makikita nyo dito, 10 and 1,000. Because we change n to 1,000. Okay? And so, Okay, ang question ko ngayon, Ano yung value ni x pag print out natin dyan? So, hindi ibig sabihin kasi, no? If I'll be running this program, tama 'yon, 10, no? So, the output kasi ito, yung pangatlong output, ito na 'yung si out x natin. It's 10. It's it's because the function okay, the function sample here, okay? has its own copy. Okay? of the variable, of the value that we pass. Okay. So, nagkakaroon siya ng sariling value. So, ibig, I mean, uh, yes, sariling value, its own space in the memory. Kasi, kahit ano pang gawin natin dito, no? yung value ng x, hindi naman natin binabago. Kasi ang binabago natin, n dito. Actually, kahit palitan mo nga ng x yan. Eh para ano ayan so we have the we have the value of x okay we have the value of x dito sa ano natin para i-match na natin siya dito so kaya syempre kailangan ko rin palitan yung sample x diyan okay para lahat na sila x pag kinumpile natin yan class and di -run natin 10 pa rin ang magiging output Okay, 10 pa rin ang output. Yeah, it's because each function has its own copy of the variable. Okay, it has its own copy of the variable. Kaya kahit anong gawin natin, eh, kahit i bagu pa natin sa loob nun, no, na, uh, it will remain the same. So, yeah, no, that's pass by value. Yeah, that's why it has the same example here. Ngayon, yung pass by reference class. I'm not sure why it was included here. Okay. Pero this is quite complicated because this deals with pointers na tinatawag. No? Pero I, what I just wanted to explain here para hindi maging complicated sa inyo is that when we are working with passed by reference, we are working with the memory location and not the value. Okay? Let me show you. Okay, let me show you. Although, hindi ko siya, I, I, really feel na hindi pa siya dapat kasama sa topic na to. But, I just wanted to explain it in simple terms. Ano? Uh, what do you mean by pass by reference? Take, I will now try to use the same example that we have here sample version 2 okay but this time look at how i manage to declare the parameter here x merong asterisk okay ngayon let me print out the value of x Ayan. so i'm just printing out the value of x dito sa sample uh, version 2 natin Okay. So let me create a function prototype for that. Ayan, sample version 2. Ayan, meron siya, no? And let me modify this one. Okay, instead na sample version 1, sample version 2. Ang, it ang itatawagin natin. And when you have passed by reference, you use the ampersand operator, which means the address of. Kasi you are talking about memory locations eh, sa physical RAM ng computer natin. Okay? Kaya you are using the address of. Saan siya nakalagay doon? Okay? And let, uh, let uh, take a closer look if I'll be running this program. See? Tingnan nyo yung nakaprint out. 0 x 1 b 6 c So that's why you're studying hexadecimal notation. Okay? Sa CS001 ninyo. You have to understand that na memory locations are in hexadecimal notation class. So dyan siya nakalagay, ibig sabihin. And that is what you call pass by reference because you're trying to pass where X is located on the memory. Kaya, pag sinabi ko class, na asterisk x is equal to 1,000, look what will happen to our program here. Okay? Napalitan ng 1,000, okay, yung x na 10 ko sa main. Because what I modified there, di ba ginamitan ko ng asterisk? I modified the contents of this location on the memory 1,000. So, pagbalik ko, eh doon nakalagay si x dyan sa memory location na yan. Kaya nung print out ko si x dito sa program natin, okay, yun ang nangyari. Okay, napalitan din yung value niya. So, that's how a pass-by reference work. It's just that in this example, ang ginamit niya is the ampersand notation. Okay, alias naman ang tawag diyan in C++. Okay? So yeah, it's the same concept that we have there. Okay? So anyway, class, no? I do not want you to uh go into much detail about this pass by reference. But at least alam ninyo, Now, when you are talking about pass by reference, okay? You are talking about Uh, tawag dito the memory location you are passing the memory location and not the value.